batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa, ar izzot ar ehteramor sáñte tákiyóre Qurane Karimor muhabbot dilor mazé rakíyóre e mojmar mazé cámil asé de báin ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja onorar sámne Suratun Nisar 11 nombor ayat loi házir óiyi, Allah pakor modot loi onorar nek dua loiyóre ayat ibár kessú torjuma, tofsir buzáibolla kucíc gorim, incáallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. Allah Rabbul Alamin ayat ibár mazé mirasor ahkamoré boyan formaiye. Yar uottún zomanaye jahiliyotor mazé manúic ókkole maiyafuaindóre miras nodito, mirasor hissáttu mahárum goittó. Gura fuain, morot fuain óileyo, nabalek óileyo, ítarareyó mirasor hissáttun mahárum goittó. Allah taala ayat ibár mazé ítarar hissáre baás aksamoré ítarar boyan formaiye. Ar Allaye taakid gorí hókum diye, ehetamam goríyoré hókum diye de, maiyafuaindóre mirasor hissá dibálla. Abar hoddúr dibo de yíano dóri diye. Tóile iín buzíbar ayat ibár torjuma sáf gorí buzíbar agottún hoyekkán buniyadi hotá onoráttu zehénot raká foribó age. Ek nombor, maiyet zibá mori giyégoi, marhum zibá mori giyégoi, córiyotor usul óiye de, sobse foila íbar kofon dofonor, íbar ze mal rakíyore giyé, íinottún íbar kofon dofon diya foribó. Eçe fozul hórca nogorá foribó, konjusi yó nogorá foribó, mazilari. Yárfore zai dui nombor mazé íbattú honíkka koros fadde óile koros ada gorá foribó. Íbar koros edún de, zedún íbar mal asé, mal zedún koros óidun. ótoba koros yíattí bari bicí, éen ódde óile honíkka miras nofaibóu, ín koros fúñzi féla foribóu. Íba zudi honó wosiyót gorí giyé dé óile, e honó wosiyót ó kobul gorá nozaibóu. Kiyólla eçé mal nái diba. Mal ín fouti olaré di féla foredde tolla. Ótoba korosor baade koros fadde ín di félaiyé, ótoba koros ebbe nái íbattú. Yárfore íba wosiyót goijjé. E wosiyót goijjé dé wosiyót honó gunár wosiyót noó dé éen ódde óile, dusára nombor mazé wosiyót goijjé dé wosiyótor fura gorá foribóu. Eçé corot asé mogor. Corot ki? Íbar mal asé dé íinottún tin borat goríyoré ek borator wosiyót gorí faribóu dé. Yátti bicí noó. Yátti bicí wosiyót goillé íinoré kobul nogoré. Íin kobul gorá nozaibóu. Honó maincé ebbe mal beggún wosiyót gorí di félaiyé. Te íbar wosiyót yían mutobor noóibou, hondila gorá foribóu? E thaimor mazé yó maloré tin borat gorí ek borat malor wosiyót kobul gorá zaibóu dé. Tóile mal beggúnor wosiyót gorédde óile zetará miras faibóu de asé, ítararé mirasottú mahárum gorédde índila óra. Yían guná córiyotor mazé, índila wosiyót gorónnan guná. Tóile añára ki buijjí dé? Foila nomboror mazé zibá mori giyói íba ze mal rakíyoré giyé, íinottún íbar kofón dofón diya foribóu. Yárfore zai dusára nomboror mazé íbattú zudi koros asé dé óile koros adai gorá foribóu. Tesára nomboror mazé íba wosiyót goijjé dé óile kul maloré tin borat gorí ek borator wosiyót yían gunár, guná yó noó, honó gunár wosiyót goijjé dé noó dé óile ettór mazé wosiyót yían fura gorá foribóu. Yárfore zai ziín táke e íinoré toksim gorá zaibóu. Hondila gorí goríbou dé, íinor bas ahákamoré Allah boyan formaiyé. Ennor mazé foila cúrot onorá kéyal goró, fuaindór hissá. Eçé mirasor toksim zibá asé íba yá al akrabu fal akrabor usúlor uore óibo dé. Zibá dáhe, bicí dáhe. Zibá mori giyé goi íbar fuain, ar mori giyé goi de íbar maa baf, iín óilde bicí dáheya. Ótolla ítararé hár hálor mazé, hár hálotor mazé ítara miras faibóu. Mori giyé de íbar maa baf, íbar fuain cúain. E dunú, fuain cúain maa baf ín bicí dáhor bela waseta egena ín. Bela waseta egena ótolla ín hár hálotor mazé miras faibóu. Oinno egena guccín bil waseta ódde. Tóile Allah Rabbul Alamin Kuráne Korimor mazé foila cúruttún ó zetará honó waseta sára bela waseta egena ítarar hissá loiyóre, ítarar gún boyan formaiyé. Foila cúruttí fuaindór hissá loi cúru formaiyé Allah. Allah formadde, kéyal goró onorá torjumar uzu. يوصيكم الله في أولادكم. Allah taala hókum gorédde tuáñráre, tuáñrár fuaindór cánor mazé. Eçé hókum yían ki? للذكر مثل حظ الأنثيين. Morot fuaindólla bóli hissá duwá maiyafuar borabor. Morot fuaindólla hissá duwá maiyafuar borabor. Yáni morotfua maiyafua hoi ekzon miliyóre asé. Zibá mori giyé íbattí morotfua yó asé, maiyafuain asé. Hozzon miliyóre. Tóile ítarar hissá hondilla óibo? Morot fuain de dui barat faibo, maiyafuain de ek barat faibo. Morot fuain de dui barator dore faibo, maiyafuain de ek barator dore faibo. Óine ze, yián hondilla gorí buzíba de. Dóro onora mesalor toror uore morot fua ezzon asé, maiyafuain duzon asé, mori giyé de íbattú fuaina, tin zon iri beggúne. Eén ódde óile maloré sair barat gorá foribó. Dui barat morot fua báiye faibo, ar ek barat, ek barat maiyafuain de faibo. Eddúr óile onora buzí faijjó. Yar fore zai Allah formadde, فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. Ennor mazé Allah formadde, agor fuaindor bútore bana maiyafuain, bana maiyafuain asé. Ei maiyafuain dui zon óile ók, yáttu bare bicí óile ók, dui zon otóba yáttu bare bicí maiyafuain asé, íbattú mori giyé goi de íbattú. Tóile maiyafuain íne mal, kul malottú tin barator dui barat faibo. Tin barator dui barat faibo. O malottún ziín mori giyé goi de íba rakí giyé ínottún. Duwá maiyafua óile yó dode kul maloré tin barat goríyoré dui barat faibo. Yáttu bicí óile yó dode kul maloré tin barat gorí dui barat faibo. Dui barat ínoré beggúne bák gorí loibo. Étolla bóliyoré, tóile iya ekkán buzí faijjí. Yárfore, وإن كانت واحدة فلها النصف. Tesara nombor mazé Allah formadde, agor maiyafua zodi uggúa óile, e maiyafua íbaye e kul malor nisfo faibo. Mal zedún asé, ín beggúnoré fúan barat gorí oddók faibo íba. Dui barat goríle, dui barat goríyoré oddók íba faibo. Foóila zibá, foóila surot zibár mazé maiyafuain dui zon otóba dui zonottú bicí óile tin barat gorí dui barat faibo uitará beggúne. Tóile éçe arek barat basiyóre asé wá. Óine ze? Tóile eçé ennor mazé aiyóre nisfo zodi, oddók zodi, uggúa maiyafua óile oddók faibo hoódde kul malottún, tóile eçé eddók basiyóre asé. Uçé tin barator dui barat faile ek barat basi asé, eçé oddók faile ar eddók basi asé. E ín dusára hás hás bicí dháhor ziín egena asé, ítarar hók óibo. Ítara baade ziín ar dháhor egena asé, ítarar hók. Yárfore onorá kéyal goró, yárfore zai Allah taala maa baforé, maa bafe miras faibo de ínor tin surot boyan formaiye. Ek surot, foila surot onorá kéyal goró. ولأبويه لكل واحد منهما السدس. Allah formadde, maa baf dunú zonor bútottún hár ekkolla bóliyoré maiyete mori giyé de íbaye ze mal rakí giyé ínor bútottún só bák gorí ek bák ek bák faibo. Só bák gorí ek bák bafe faibo, Só bakor ek bak maiye faibo. Tóile ek bak, só bakor ek bak ek bak faibo. Ezzone ek bak ek bak. Hoóñtte iín corot asé. إن كان له ولد. Mori giyé goi de íbattú kessú fuain asé de énot dóile. Fua íba morot fua óile ók, maiya fua óile ók. Ezzon óile ók, bicí óile ók. Tóile maa adde bafe mori giyé de íbar maa adde bafe só bakor ek bak ek bak faibo. Baki mal ziín táibo, tóile maaye ek bak, bafe ek bak faile ar baki ziín mal asé, iín fuainde ar, fuainde adde ar dusára hás hás ziín miras foiya asé ítara faibo. Mirasor mustahik asé ítara faibo. Ehón aiyó dusára surot. فإن لم يكن له ولد. Zodi mori giyé goi de íbattún kessú fuain nái, mani honó fuain nái. Honó fuain no táke de énot dóile, وورثه أبواه فلأمه الثلث. Íbar maa baf, bana íbar maa baf, íbar malor waris. Mori giyé de zibá maiyit asé, mori giyé goi, íbar mal ziín asé, íinor waris bana íbar maa baf. Kiyólla íbattú fuain suain nái de. Íba dusára surot. Íbattú fuain suain nái, bái boin nái, muúntu aiyér, zendilla niki. E surotor mazé íbar maiye tin borator ek borat faibo. Íbar ziín mal asé, íinoré tin bák gorí ek bák maiye faibo. Tin bákor ek bák. Tóile baki dui bák asé de, dui borat asé de, iín bafe faibo. Ennor mazé فلأمه الثلث, en hoi maar gán boyan goijjé diya. Maiye tin bákor ek bák faibo. Tóile bafor gán boyan no goruwa. Kiyólla yián zahér saf sutura dahá zar belir dóilla gorí ótolla. Maiye zodi tin borator ek borat faile ar dui borat no táke né, iín bafe faibo de. Ótolla. Yá onora dusára surot buijjó. Óine ze tesára uggúa surot. Íba hondilla, فإن كان له إخوة فلأمه السدس. Zodi maiyetor mori giyé goi de zibá manúic asé, íbar ezzonottú bari bicí bái boin honó kisimor asé. Ezzonottú bari bicí bái boin asé, honó kisimor ká hoiyí, é bái boin iín maa baf dunúzonor mazé córik asé de, maa baf dunúzonor mazé córik endilla óile ók. Zibáre aini buli hoó. Maa baf dunúzonottú óiye de, maa baf, mani añárar eçe óile Ruáingga zubanot ek maa de ek bafor fua en hoó de iín diya, fuain en hoó de iínoré aini hoó. Otóba bana baf ekzon né maa alok alok. Éen óddoileyó híinoré estelar mazé allati yén hoó. Faraizor estelar mazé. Otóba maa ekzon, baf alok alok. Híinoré akhyafi hoó. Kúlasa, ze honó dóillar bái boin ekzonottú bari bicí óiye de éen óddoile, Ar mori giyói de íbattú fuain nái de enodde óile maa baf asé. E surotor mazé íbar maye só borator ek borat faibo. Mal ziín asé, kul maloré só borat gorí ek borat faibo. Tóile bakigún bafe faibo. Ennor mazé aiyé maar hissá homi giyói de dahá zar. فلأمه السدس, uottú فلأمه الثلث accíl, tin borator ek borat faito maye. Ennot aiyóre só borator ek borat ói giyói. Mane ze, u kiyólla u bái boin asé de uwa. Bái boin ekzonottú bare beci. Bái boin asé de yíanolla. Yárfore Allah formadde, من بعد وصية يوصي بها أو دين. E uottú ziín Allaye hókum diyé, hone ho borat faibo, hone hodún faibo, fuainde hodún faibo, maa bafe hodún faibo, dahái diyé, fuain adde maa bafe hodún faibo, mori giyói de íbar. Iín hoóñtte hoóibar né, iín íbaye koros adai gorónor baade, wosiyot fura gorónor baade, íbaye ze wosiyot gorí giyé, wosiyot fura gorónor baade, ar koros adai gorónor baade. Kuráne Korimor mazé aró bout zagat aiccé Kuráne Korimor korozor hotá. Koroz age, yar baade wosiyot aibó de. Te ennor mazé sailé agottú wosiyot ainné de dahá zar Kuranor mazé, yar fore dain aiccé, dain hoó de koroz. Enka óiye ennor mazé, otoco hádis adde oinno ayator mazé sailé koroz age. Koroz age fúñza foribó. Koroz fúñzi basilé ana wosiyotor ikká zai faredde. Noóile wosiyotor ikká keéngorí zaibó? Mane ze, ennúntu otolla ainné de wosiyot yíana, agottú aníyore, etolla buli ainné de, wosiyotore hás gorí fura goittó nosá, malor lalose fuainde. Sóiyi wosiyot goijjé de enodde óile, mosjid modrasat dibolla, sodkaye jariya dibolla, sodkaye jariya goríbolla, foóir gorí dibolla. Tóile bas, eçé manúic ókkol malor lalos adde héros loiyóre wosiyot yían fura nogoríbou. Ótolla bóliyóre, ennúntu agottí wosiyótore aní diyé dé Allaye. Wosiyótor hotá age hoiyé dé ennor mazé. Yárfore Allah formadde, آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Allah formadde, tuáñrar baf ókkol ar tuáñrar fuain ókkol, tuáñra íinor mutallek fura touror uore yián nozaníbaiya, honnán. Ítarar bútore hon manúic tuáñlla duniyawi otóba duniyar etebare otóba ahérotor etebare nofá foóñsonor mazé bicí dáhe, yían tuáñra fura touror uore nozano. Yáni agor tuáñrar rayor uore zodi e hissá iín raká za de enodde óile, toi tuáñra manúic uba zibáttun nofá foóñsonor etebare bicí acá rakó, íbare bicí diba. Tóile tuáñra íin nozano, hone hon nofár mazé, nofá foóñsonor mazé bicí dáhe de yían. Étolla Allah formadde, فريضة من الله, yián Allar torfót, yián Allar fáisala. Yián Allaye be zane de. Kiyá? إن الله كان عليما حكيما. Honó cók sára Allah ói zanoiya ar hékmot wala. Bicí zanoiya ar hékmot wala. Eddúr óilde lofzi torjoma. Yárfore añára tofsiror uzu zai. Ehón aiyó onorá tofsiror uzu. Allah formadde, يوصيكم الله في أولادكم. Allaye tuáñráre hókum der tuáñrár fuaindór cánor mazé. Eçé يأمركم الله في أولادكم en no hoó Allaye. Maána óiye de endilla ya. يوصيكم الله kainne. Wosiyotor maána óiye de fakka hotá, fakka hókum. Allah taakid goríyore hókum diyé de, tuáñráre tuáñrár fuaindór cánor mazé morot fuaindólla bóli híssa duwá maiyafuar borabor. Yián ekkán endilla kaida kulliya de, zeçé morot fuain ar maiyafuain, ze Allaye morot fuain ar maiyafuaindóre dunúzonoré mirasor mustahek banai diyé, morot fuaindóre yó maiyafuaindóre yó. Toi engole morot fuain de agelóti zamanaye jahiliyotor mazé ítara fa, no fa. Morot fuain balek óile, larái gorí fare de óile, hándanor hefazot gorí fare de óile toi dito de, nabalek kúnore no dito. Allah taala ennúntu ayat ibá nazel formaiyóre, morot fuain ziín nabalek asé, íinoré yó, maiyafuaindóre yó mirasor mustahek banai diyé. Foittó hári ekor híssare yó fáisala gorí diyé. Hone hodún faibo de yían. Zettór mazé mori giyé goi de morhúm maiyit, íbar fuaindór bútore morot fua ar maiyafuain, morot fuain ó asé, íbattí maiyafuain ó asé. Tóile ítarar híssar mazé ze mal aiccé, mani ze mal rakíyore bafe giyé, íinor toksim óibo de, borat óibo de, morot fuainde dui borat faibo, maiyafuainde ek borat, ek borat faibo. Tóile morot fuain dabol faibo híssa. Onoráre foóila hoiyí fán, uggúa maincé tinnúa fua félai giyé, uggúa morot fua, duwá maiyafua. Tóile kul marole sair borat gorá zaibo. Sair borat gorí morot fuaye dui borat faibo, maiyafua duwá asé duwá, íine ek borat, ek borat faibo. Tóile yían buzí faijjí. Yárfore Allah Rabbul Alamin maiyafuain ókkolóre híssa donor, mirasor híssa donor ahámiyot boyan formaiyé de. Kuranor mazé maiyafuaindóre híssa dibálla endilla gorí ehétemam goijjé de Allaye. Maiyafuain ókkolor híssare asól kerar diyóre, e etebare morot fuaindór híssare Allah boyan formaiyé. Allah endilla no hoó, للأنثيين مثل حظ الذكر no hoó. Duwá morot fua, duwá maiyafuar híssare, híssa, uggúa morot fuar, duwá maiyafuar híssa, uggúa morot fuar bokodor en no hoó. Mani, uldha gorí óre hoi, endilla gorí hoiyé ya, للذكر مثل حظ الأنثيين. Morot fuaindór híssa duwá maiyafuar híssar borabor. Maiyafuaindór duwá maiyafuar híssa morot fuar híssa borabor en no hoó Allaye. Morot fuar híssare duwá maiyafuar híssa borabor en hoiyé duwá. Tóile énor mazé dahá zadde maiyafuaindor híssare asól karari diyálla. Yían ó maiyafuaindóre híssa dibálla bóli ehétemam gorí hoiyé dibálla. Ehétemam gorí óre híssa dibálla. Tóile ze manúic, ze baás manúic dahá zade bóinaindóre híssa node. Te bóinaindóre yían buzíyoré, abar nodilé tóggoi nomagiyúm, zamair górot bec kom óile abbaró zode báiyor zule uthi za foribó, baf faiya nái. Éngoi nizam mari táke, te mukórottí maf di félaiye, éngoi dile bútottí node. Tóile iín maf noóibo, ódode dóra háibo. Íbar híssa íbare di félaiye, diba diba yá abbar wapes de de óile, dilor bútottún, tibe nafs, uottú giyé aiyát, kúci dile diyé de en ówa foribó. Dil sáf nái. Ende halotor uore hók bare hoiyé noóibo iín. Ódode íba báiyor zimma wajib táki zaibogói. Ótolla kúci dile dedde óile e thaimor mazé faribó. Yárbaade mozid aró sáf goríyoré Allah Rabbul Alamin maiyafuaindór híssare boyan formaiye. Hondila hoói, فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. Yáni mori giyé goi de íbattí morotfuain nái. Bana maiyafuain asé. Ekzonottí baré bicí, duizon otóba yáttí baré bicí. E thaimor mazé maiyafuain íne maloré tin barak, kul maloré tin barak gorí dui barat faibó. Dui barat faibó de ín maiyafuain ín beggún abar fúan fúan barak goríbo. Dui barat ínoré. Tóile dui barat faile arek barat no táker, ín warasa ókkol, maiyetor ma baf asé, bibi otóba cóhar. Tóile ítara mirasor hókdar asé, ítararé dibó. Tóile duwá maiyafua otóba duizonottí baré bicí maiyafuain. Ín beggún tin barak gorí dui barat faiyé dé, ínor mazé córik óibo. Tóile duwá maiyafuattí baré bicí ódde óile tin barak gorí dui barat faibó, engoi Kuranor mazé hókum formaiye Allah sarahatan ayat ibár mazé. Kiyólla فوق اثنتين, e alfaz íba hotár uore dalalat goré dé. Íba duizonottí baré bicí. Tóile duwá maiyafua ódde óile íbar hókum endilla ódode. Duiyottí baré bicír ze hókum, duizon óileyo e hókum. Kiyólla duizon óileyo e hókum de yían hádisor mazé aiccé. Hózorot Jaber rodiyallahu taala anhuttu rowayat, tañí formadde ekbar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoóde, añárar fuañre baáre neille étukkunor mazé lamba, hádis lamba hísabe húlasa gorí felir. Toi uggúa maiyafua aiccé, aái baade Rosul sallallahu alaihi wasallamore bisar diyé diriya. Tóile íbar zamai mori giyé goi, íbar fuain asé, lekin fuaindór sasaye íbar mallúnore kobza gorí raikké. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé zaiyóre bisar diyére Rosul sallallahu alaihi wasallame íbar sasare, fuaindór sasare mataiyóre formaiyé dé Allah taala faisala gorí diyé dé, ayat ibá يوصيكم الله في أولادكم ibá nazil óiye dé riya. Rosul sallallahu alaihi wasallame e maiyafua íbare ar íbar diyorore, íbar diyor hoilé mori giyé goi dé íbar bái, mori giyé goi dé íba ze fuain félai giyé ínor sasa, zibá tamam malore kobza gorí raikké. Hoóde íbaré mato. Te matai baade sasa íbaré matai Ab sallallahu alaihi wasallame íbaré formaiyé dé, sasaré uá, fuaindor sasaré. Tuáñr hañsé tuñí ze mal kobza gorí raikkó, fuain inor bafor, e mal beggúnoré tin bák gorí, dui hissá, dui bák itaráre doón hoiyé. Tóile ítarar maaré añctho barak gorí ek barak doón hoiyé. Yárfore ziín base ín tuñí nize baze rakó. Tóile hádis ibáttu ze yián buzí faijjí dé, maiyafua duwá óileyó ódode tin barak gorí dui barak hissá faibó. Yárfore zodi maiyafua uggúa, وإن كانت واحدة فلها النصف. Agor mori giyé goi dé íbar fuaindor bútore bana uggúa maiyafua, íbattí bana uggúa maiyafua, íba uggúa maiyafua rakí giyé bana, oinno fuain nái, morot fuain bilkúl nái. Éttomma de e maiyafua íbaye maloré dui barak gorí ek barat faibó. Ar ek barat táibo de ín dusára mirasor hókdar asé, ítararé diya zaibó. Mane ze, yar baade Allah Rabbul Alamine mori giyé goi de íbar maa bafor hissár boyan formaiye. Tóile ítarar, mori giyé goi de ítarar maa bafor hissár boyan formaiye. Éçe tin surot dahá zar. Ekkán óiye de, ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. Maa baf dunúzon zinda rakíyore giyé, mori giyé goi de íba. Fuainó rakí giyé. Fuain íba uggúa morotfua otóba uggúa maiyafua. E surotor mazé e maa baf, morotfuar maa baf asé de, maa bafor bútottu maa bafe só barak gorí ek barat, ek barat faibó. Maye ek barat faibó, bafe ek barat, ek barat faibó. Baki gún fuainde otóba mori giyé goi cúar, íbar bibi asé, otóba bibi mori giyé cúar asé. Endilla ódde óile, ó to baki gún ítara faibó, mirasor mustahik fuainde ar bibi otóba cúar. Ítara faibó. Ar bas hálotor mazé kessú basi zagói de óile, e baccé de ín ú bafor hañsé foóñsi zaibói. Íba de uçé só bak gorí ek bak faiyé de. Yar elawa yó foraidor estelar mazé, íbare estehkake taasib buli hoó. Ódode bafe faibo de, basi de ín bafor ikká zaibo de, lotiyore. Bafore diya zaibo de. Dusára hálot yián formaiyé de Allaye, فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. Mori giyé goi de íbar fuain ar bái boin nái. Maa baf asé de. E surotor mazé maye só barak goríyore ek barat faibo. وورثه أبواه فلأمه الثلث. Maye tin barak gorí ek barat faibo. Baki dui barat bafe faibo. Mane ze, hoóñttin zettót mori giyé goi de íbar mori giyé goi de íbar warasar mazé íbar cúhar otóba íbar bou no táke de, no táke de óile. Zodi íbar zamai otóba bibi asé de no óile, sobse foila ítara híssare alok gorá zaibo. Baki ziín tákibo ín tin barat gorí, ek barat maare ar dui barat bafore diya zaibo. Te sára ekkán hálot dehá zadde, فإن كان له إخوة فلأمه السدس. Mori giyé goi de íbar fuain nái, lekin bái boin asé. Íbattú bái boin asé. Ziín duizon otóba yáttu bare duwá boin, duwá bái, endilla otóba duizonottú bare bicí. Ei surotor mazé maye só bák gorí, só barat gorí ek barat faibo. Maye só barat gorí ek barat faibo, ar honó mirasor hókdar ar honikka no táke de no óile bakigún bafe faibo. Tóile bái adde mori giyé goi de íbar bái adde boin táke de óile maar híssa homi giyói, maye foila tin barat gorí ek barat faiyé. Ennó táiyore bái boin asé de tolla mori giyé goi de íbar maye só barat gorí ek barat faddiya. Lekin ódode bái boine kessú no far. Bái boine kessú no far. Kiyólla baf óile bái boinottú bare nisbotor etebare bicí dáhe ótolla. Ziín baser ín bafe fadde. Lekin maar híssa tin barator ek barator zagar mazé ya só barator ek baratot aigiyói. Tóile faraidor estelar mazé ínore hajobe nuksan buli hoó. Mani boin bái ziínor zoriya maar híssa haçi giyé goi, maar éçe homai giyé goi, homi giyé goi, waledainor híssa haçi giyé goi. Toi hákiki óile ók, otóba bái boinin baf córik óile ók, otóba maa córik, zindilla niki uottú hoó giyé. Maa ekzon, baf hoyekzon, otóba baf ekzon, maa hoyekzon, otóba ek baf, ek maa intu. Endilla óile hár surotor mazé ítara tákedde, bái boinain tákedde óile malor híssa homi zaibói. Corot óiye de ekzonottú bare bicí ówa foribó. Yián corot. Étolla bóliyore, yárfore Allah formadde, yárfore Allah formadde, آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. Yáni fuain ar maa bafor híssa iínoré Allah taalaye nize bade mokoror gorí di, Allaye mokoror gorí diye, ar Allah beggún zane. Allah boro zanoiya. Ar hakim, Allah beci hekmot wala. Óine ze? Tóile ze híssa Allaye mokoror gorí diye, éçe beci hekmot asé. Yián Allah taalar torfóttun faisala, hono cók sára Allah taala beci zanoiya, beci hekmot wala. Étolla Allar faisalar uore éçe honikka nizor rai zahér goríbolla, bec kom goríbolla honikkattí pawar yián nái. Éçe honikkar pawar no solibó. tóile Allah taala zendila fáisala goijjé, endila gorá foribó, noóile dóra háibo. Allah zate pake añára onora foittí uggúa báiyoré Allah zendila goríyoré fáisala gorí diyé, zendila gorí zar zedún hissá, zare zedún dóri diyé, mutayin gorí diyé, hás gorí ei endila foittí zone Allaye fáisala gorí diyé dé fáisalar uore razi táki, duniyaittú Allaré razi kúci gorí zaibolla Allah beggúnore toufik enayot formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.